pagi 26 TV, welcome back di sini beberapa lama. Pada kesempatan ini kita akan mereview salah satu velg rare atau velg langka. Pada zamannya ini velg sangat hits banget untuk modif lowrider ataupun matic gambut. Nah, ini ada tasnya, mari kita unboxing. Ini velg adalah velg mouse new old stock, makanya kemasannya kayak gini. Kita akan unboxing. Ini velg depan ukuran 3 in. Ukuran 3 in cukup lebar untuk velg di kelasnya super matic. Ini yang belakang. Yang belakang ini ukuran 5 in, ring 14. Ini velg sangat langka banget. Kemarin saya dapat dengan harga yang lumayan. Nah, ini velg Protora made in Taiwan. Velg ini untuk Mio series, bisa diaplikasikan buat nyusul, sporty, dan Dino musuh juga bisa. Kalau semisal mau diaplikasikan ke Widapit atau Vario, kita harus bubuh tombol belakangnya. Untuk velg depannya tinggal dibalik, soalnya untuk cakramnya yang sama, yaitu baut 4. Nah, kebanyakan velg ini diaplikasikan buat modifikasi Rufus, Delaplas, ataupun lowrider. Ini untuk modifikasi lowrider, ban depannya bisa pakai ban 120 70/14, soalnya ban depannya udah 3 in, belakangnya 5 in, bisa pakai ban 160/60/14. Kalau untuk motif Delaplas sendiri atau yang biasanya bibir velgnya lebih celong atau kelihatan, bisa pakai ban depannya 80/80/14, belakangnya 100/80/14. Nah, ini kemarin saya dapat ada 4 warna, tapi ini tinggal 1 warna, yaitu warna hitam dan putih. Kita juga melayani repaint kalau misal para customer ingin beli velg dengan warna yang berbeda, bisa warna biru, warna gold, kita juga melayani. Nah, ini salah satu velgnya yang warna hitam, dan ini yang warna putih. Kebanyakan stok nose atau new old stock ada baret-baret kecil di bibir velgnya. Itu wajar, soalnya ini merupakan stok lama. Ini dulu pernah hits pada tahun 2009-2010, sekarang udah 2020, udah 10 tahun. Nah, mungkin itu aja review dan unboxing kita pada kesempatan kali ini. Untuk contoh pemasangan dan lain-lain bisa cek di Instagram kita @webisitdiris.id. Selanjutnya kita akan cek detail untuk